Wëllkomm. Ech liesen Iech den Text nach eng Kéier lues vir. Liest dat an Ärer Sprooch mat. Dekodéieren, Sprooch am Cours. Entschëllegt, ech hunn eng Fro. Wéi seet ee Boulanger op Lëtzebuergesch? Dat ass ee Bäcker. Wat heescht Boucher? Dat ass ee Metzler. Ech verstinn dat net. Da lauschter no. Ech hunn dat net verstanen. Kënnt Dir dat widderhuelen, wann ech gelift? Kann ech eng Kopie kréien, wann ech gelift? Hues du ee Blat fir mech? Hei hues du eent. Kanns du mir ee Bic léinen? Hei kriss du der direkt zwee. Kanns du mir hëllefen? Natierlech. Merci. Gär geschitt. Schwätz net sou vill a lauschter no. Lies 3 Säiten an notéier dir dat Wichtegst op ee Blat. Ënnersträich déi Wierder, déi s du kenns. Lo lauschtert dëse Video nach eng Kéier. Dës Kéier maacht d'Aen zou. Probéiert de ganzen Text ze verstoen ouni matzeliesen. Maacht dat sou laang, bis dir sécher sidd, dat dir alles verstitt. Bis gläich.